Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akuyankha monesa kuti zinthu zamaziziwa. Ineyo ngati munthu amene sinayendetsepo ndege, ndimafuna mwina Mungu ndithandiza mascenario angapo amene akhoza kupangitsa kuti mukuyenda ndiye mutsitse maflap, kayamati maflap, mutsitse landing gear. So mwife ngati mwina amene timakwera ndege timaona kuti zimachitika pokha akakhala kuti mwina ikuyandikira pa airport, akakhala zazikulu zija timamva china chake chimalira ngati zina zake zatuluka pansipa. Titabwera kuzomba kuja munationesa kuti zimenezo zinali zotsitsa. Ndine mangofuna kungomva kuti kodi pakhoza kukhala mwina ma scenario ngati ati amene akhoza kupangitsa kuti ngakhale suli pa airport komabe mwina zimenezo zitsike muzitsitse. I hope through you chair nafotokozapo kale ma scenario ngati amenewa. Ngati mwina simula ndimve ndingonenaso kuti timapanga zimene zija mwina pa training komano chifukwa choti ndege ija muli VIP on board songa pange training. Tikhoza tsisa landing gear, we are saying kuti tukapanga land. Second, scenario number 2. Scenario number 3, ndege ya twija ilibe ma speed brakes. Ndege zina zili nawo ma speed brakes. Mundivetse pamenepo. Tikatsitsa material aja. Chifukwa mphepo ikamamenya material aja makanga tibweresa drag. Drag tikhoza kuti resistance. Imakanga tiuthandiza ndege ija panga slow down. Ndeti katsitsaso ma flaps aja. Timabwe pangisa ndege ija iziuka malo moti tiziuka chi speed 100 chakuti 150 180 imafika mpaka na 200 ndege imeneji. Tema uluka around mwina 80 85. Maona eti ndiye tingoyerekeza kuti pali chi space chimene chikuoneka kuti apa mwina tikhoza panga hold apa malo apa. Ndiye kuti tikatsitsa gear ija ndikutsitsa maflapo tikhoza zungulira malo pacho osakafika kutali mwene kwa mitambo yoopsa imene tikuiganizira kuti mwina ikuti tipitire pasogolo. I think ma circumstances atatu amene wawa amene ndingathe kutsitsa gear. Zikoma kwambiri. No, ndimafuna ndimve pamenepo chair. Thanks. Timalize ndido Kasangaza. Zikoma kwambiri chair. Nkhani ya mafuta andege. Ndimafuna ndidziwe kunena kuti mu ndege imeneja mafuta amakhala patipati, tanki yake inali patipati. Komanso zimaveka kuti mafuta aja pamalo pamene inagwera ndegeyo zikukhala ngati anthu amene anapita posamaona kuti ino mafuta agwera patipati. Inuyo mukuona ngati kuti izi zinali choncho chifukwa chani? Kuyambira kufunsa kwanu mafunso amakhala patipati, funso limeneli zikoma kwambiri. Funso limeneli ndotero kuti kuyankha kwake mafuta andege amakhala mu ma wings. Apo mu ndege ija punaiona ndizi ma projections zimene zimatuluka ku left kwina ku right. Zimene mujamo mkati mwake muja makhala mafuta. Chonse chija timati chi wet wing. Zikoma kwambiri. So nkhani yona kuti pamene panagwera ndege mafuta sana apeze, I'm not sure kuti anthu amene anapita wakaona pamalopo anatenga dothi ndikuliyesa kuti mulibe mafuta kapena ayi. Chifukwa mafuta andege aja amauluka nsanga ali ngati spirit. Kutayika papa kutenga 5 minutes akhala kuti aumapo. So I don't know ngati anapanga apo investigate kukatenga dothi. I don't know ma conditions amene ali kumeneko. I don't know, sinapiteko kumeneko. Ine mmene nafotokozera ni mauluka ni mapita ku DRC. So I don't know. Captain Tani mwayankha bwino kwambiri mwachimvekere. Tuthokozeni kwa nthawi yanu imene munabwera lero komanso patience yanu yankha mafunso onse kukhuza ma area ena amene sanali pa masamonzi pano zatipasa chithunzithunzi. Tikhulupirira kutsogoloko tikhala tikufunani pakuti mulibe in charge ku airbase kwa koma tikufuneni zabwino ngati mwini mawu omaliza mukhoza kuyankhula. Mawu anga omaliza ndona kuti ndingokupempha kuboma komanso kwa inu anthu amene mapanga ndale kuti ma decisions akuluakulu amene tikamapanga mwina ogula ma assets amene amati ma state assets
tiye ntike kunzeru kwambiri chifukwa chona kuti security ya dziko ndi chinthu chofunikira kwambiri. Zikuoneka ngati dziko lathuli nkhani ya security sitikuyikira kunzeru, because mwachitsanzo mmene nafotokozera nkhani ya scenario yoti kutenga president pa Donia mukuluka musi, it's risky. Why can't we buy better aircraft for the head of state? Why can't we buy better aircraft for vice president, ma ministers azikwera ndege zabwino? Why can't we upgrade our infrastructure? The demand ya ndege imene inaliko kwa Air Force kuja, it was because dziko lathuli pano mpaka dali pano nzochititsa manyazi ndikulankhula izi pa air, anthu akumva kuwa amaliwongo tilibe ndege za civilian. We are scrambling for our aircraft because you don't have yours pa ground. Why can't we buy ndege? Maiko anza athu achita bwino kwambiri chifukwa cha nkhani ya aviation. We need to improve our infrastructure. Tikaini ma standards amene timaona tikapita kunjako. Zimakhala zinthu zododomesa kama ona airport. Kuti I think ndafika pa airport. Ukamatera bakia paja makaka tuta pachire. Sisi zimaoneka bwino. We need to improve infrastructure in terms of navigation equipment for aviation. Because ndale mbapo one of my recommendations mu report ya BFU kunena kuti dziko la Malawi litakhala ku at least ni ma alternative airport angapo Malawi muno ziko zokhala bwino. Kuyambira nena kuti airport imene iko yanzeru Malawi muno ndi modzi yokha. I think a few weeks ago ndege zalepherapo kutera pachiteka paja mpaka na ena mapita ku Zimbabwe, ina kuzungulira paja 18 times pakia paja kutera later. You can imagine how much fuel we burn. We waste my resources pa zinthu zina zimene mwina nimaona ngati ma priorities athu pena pake sakuenda bwino. So ndi pempho langa, it's a plea, ndine munthu okonda dziko la Malawi, tiye ndichitepo kanthu kwa makamaka kumbali ya security ziko mwambiri. No, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chogwiraso ntchito yotamandika ndi ma resources ochepa, ngakhale munagwiritsa ntchito mawu ndino ma expendables. Munalolera basi kuti chichitike koma sikuti moyo ukhale choncho. Ifeso Amalawi timafuna zabwino, asilikali athuso akwina kukhala zabwino, nafeso anthu ma civilian ma VIP tikufunekaso zabwino. Nde tiyesesa tinauza abwana anu kuti anthu awawa ndiofunikira ma MP. Mwina nthawi yonse imene kwa samadziwa kuti ndife ofunikira, koma nthawi yakwana ano kuti kumilitale ndife ma MP tikhale pansi ticheze tisinthe moyo wanu. Ndezitengeraso inuyo kutiitana fuka tikati tukuitaneni mwina muona ngati kuti tifuna tizaone zinsisi zaku ame kumatirana neni tili makomiti osiyana tilirede kuza kuthandizana. Ndathokoza kwambiri. You've made us very proud that we have a young pilot wachinyamata kuti tsogolo lathu likuoneka labwino. Achimwene mupitirize ntchito yabwino, mwafotokoza mwachuchuchu ku skulu mudapita. Tikuthokozeni kuti kumalawi kuno sikuti ndi mphepa, tili ndi anthu odziwa ntchito. Zomwe kwambiri. Mwambiche. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.